Biar kena ya, buku bukan tadi, belum bukan tadi. Dua geras kalau makai. Hari botol ini loget tuh. Datanya. Supaya boleh. Coba ini kau yang siapa Tiprasa? Yang naik tu. Siapa kau? Jakob Kaite. Hey, Jakob Kaite. Kono ya kono. Macam kita tolak bu. Bu ya kan berbeda. Apa bisa saya sendiri mongol ya. Government ni kani jengkok salainya. Emne to omo state government ni lama PWD road. Jaga sini edisi ni lama wo jeng cesta kaine. Boroni no jeng cithiro nai sam kaidi hunai. Tei betui behai ni. No ni kanu to tui ni blai problem jeng sai mana. Agi bang pai tangjak. Jeni Maharaja jepro corona majagui lukurok no coba di mairung baglai di. Ini reson ni ବ୍ୟବস্থা খাইdi hi holai pro jeng apro jarawo nironi lama hathaiwo ni kesai pe ha khailai mali ya jeng khainai hinai phaimani nge ama haike jeng chini bubagrani netrite jeng chini Tiprasa ni hamkhaini bagui jeng samung tangnai hai hinai nokhalai jak jemake kita jora marnai niro gutuno logerodi chini ma thai chini bubagra je propro ni sawo one last fight chini paithak choba ma khaini tabok tei ek bosor hingkhe chini paithak choba aipane ek bosor ni hompani chungbu tui nung yakile thanglai manai able hingke bahairokno chung khailai ni chesta khainai ele chini leader tonghoro mongol deborma mongol kolai yang bisal deborma tongo borok to deli ni phai yang digi mirok jogajog khaidi hingke oroni wngoi tui ni proposal of rohajak tongo chini oro action plan bo dajak chung samung khainai ni bagui sakta tongo nauni kamini facility ma thai omono chung 100 khan ma thai ge 100 khan romana hai hne chung go semaya chung bini leader rok haya chung hai ronai hingo che thangya niro 2018 ro nukhna miskol lokhe chakri mana hinai chung bahai jaya tamake chini bubagrani leadership bai chung paithak chobawo chung jiti khangke chini je ma thai tabok tongmani chung manai ma thai tongmani tama ma thai omo janja elaka ni borok janja elaka ni somosya sinai je chung bubagrani netrite chung phaima khangke oboi chung manai chini odhikar ni bangai tani ke kedengma bos rongoi ni rongna hai khainai hi bot somayo hangke bot nawo ulo pok thangpai jeng thangnai probo jeng orani bo phailekha onek bar phailekha phailekhane nironi elakani orani lukuroni borok jengno apro jarawo asuk siniliya jengbo phai asuk bungthi phaime ni bangoi phainai salon nirok jengno logerodi jengbo hai ni rokno tubanai tubawani bangoi saksanai chini MBC bo oroponi elaka gana nukurung aja inge bono boni rok salaimau bo yang simang silayu chini MBC borong gana sodagor koloi bo ompi ni MBC boni lama ke yang sinau ni lama inge bono bo je kono problem kha ke nirok saimanu ana bo nirok sahodi chini mongol srok to tongun Jepro emergency samung nangpro nirok sahlai di chung tubawani bangi tiar tongu ini chung nirok no beitwang ma saimanu oroni biching tonai rokbo masing sipai pe hetabok si komol bagu blanket bagu om hairok sai tongu chung hapanu chini bekha bai sinero na hamjawi rok phayo mo
buskang bisio pan kesang majora omo ius khai manai ବ୍ୟବहार khai manai tabok tong platform ke bono pisai tong ni aram ke kaham ke jotno khlai ge chung hainai salo hainu tini bobagrani dagi ming bai chung kami wo thangoi chubawi tongmani hainai salo tei bu chung chuba lainai bobagrani kaisa na hormo tini Tiprasa no phiyongnani bagui ge chung o jaga o nirokbo bobagra no logirwani nangsinai tini bobagra bo bosaya nongya khlaiwe boni kubangma nauni samung no yakarei tini Tiprasa no phiyongnai hinai bo yakarei samung tang tongphai ge chung asung no muitoma khainai bobagra simisi chuno phiyongma sinai chung kubangma nini bini party ni borok jatiyo dol lok phai nirono vote ganda hingke scheme rona ni bawi tabak si phaibe nok rona hi saja tongle nok chini ma thai si chini odikar si omo BJP khaike chimi nok manai haya omo jo to Tiprasa si nok mawani bata BPL poribar je tongnai omo chini ma thai si tini nok rojak ma bai simiya phainai salo nok no tong saro phainai wow ronai bono nai kabang ma honai budnane ni bagoi ge boro bud keplain khaingke sini u odikar mayang nai indu no walk talk manai pomanai boni no nisrai ni bobison hingke hayang nai o school haya ba hayang nai hasi o lama haya nang nai nge chung omoni yak ni yok nai ni hingke chung kaise no pai sini bobagra ni loge chung ma tong nai hai hingke chung oma haike ni par nai hingke tag nirok di sonadi nirok thik khaidi chung ki walk talk nawi tabo waise ma hangke sini busa buti hanai na chini bobison no sanana ni bawi chung bobagra no logero ni nangnai amon ro sithi khaidi joto kogro di busibai bisa chini an di sai khana na mol so kogro bi kisa masama o suda kogro par chobe bang mana Kuila ke nagar sano, tayang kang mol sampau burinya kajeng kau beri.